Ka Seiñraij Jowai hi sñiawkmen ko, wei pynpaw ka jingsñiawkmen, ka jingsñiaw yaroh ya ka sorkar yong u Conrad Sangma, ha kawa da ye ko wanrah chiboon ki jingku, ki jingroi, ha waroh ki liang, nadooh ka chait ka khiah, ki khynroo, ka sport, wa ha ka education. Tæ khamtam ha ka education, ha kani ka snem sñiawkmen iwa da ye ka sorkar Meghalaya wow wanrah lane wow sdang ya kawi ka university wa thymme. Katæ ka ong i hei pyrtuit yong u Captain Williamson Sangma State University. Kani man kawa nyngkong dooh university, ka State University, wei neiliang ka Seiñraij hi pynpaw i ka jingyaroh ya kani ka sorkar. Tæ hapyrdi kani ka jingsñiawsuk, jingsñiawkmen yong i, ka jingsñiaw yaroh yong i ya ka sorkar, sñiaw i kamwa chah lyndet lane sa sideline i neibynta wa ya kani ka university u wai ka de wa leh, u wai pynemburom i ka lyngba ka program ko pynman da kawa wai pynemburom da ka jingleh niam Khristan lane ha kawa tip iwa ha Meghalaya hi i man kam ka, i toh ka state ka man secular, waroh hi ka, katkam ka constitution yong ka ri India, waroh ka state toh man ka secular, hynrei ka jingwanrah man ko ka jingpynteiñ pynsmeit, ka jingpynsñiaw sir ya ka i khamtam ki rit paid mo, kiwa da em bynta lang ha kani ka, kiwa em kam kiwa nongksoh ya ka riti ka dustur, kiwa pynku, kiwa pynphuh pynpheiñ ya iwan wan kiwa rim kiwa da e ki ha i. Tæ kani ka jingleh yong ka jingklam yong u Rakkam Sangma, u man u Minister of Education, kawa ong u wa u wai pynemburom ya ka university lyngba kani ka jingleh burom da kawi donhi ka niam, ha kawa waroh kamwa tip i ha Meghalaya em chiboon jait ki niam. Kani i sñiaw pyrchah joor i ka, wei wa ya jingklam yong o man ka, kawa ym ye u pdiang, wei wa i neiliang ka Seiñraij hi da pynkhreh i jingthoh cha u Chief Minister, wow sñiawbha u wow kyrpad i o, wow sñiawbha u wow pyndam ya iwan iwan jingthmu iwa wanrah ya ka jingyapher jingmut ha ka, lane ka jingyasñiaw pynpher na kawi ka niam cha kawi ka niam. Kamwa da i hi man i katni da chong suk chong saiñ i ha khap kiwa boon jait ki niam, ha khap ha boon jait ki jait bru, hynrei ka jingwan ka jingthmu yong u Minister of Education wanrah wan ka jingpynya jngai na kawi ka niam cha kawi ka niam, na kawi ka jait bru cha kawi ka bru. Tæ na kata ki daw i na ka liang yong Seiñraij Jowai hi pyrchah joor ya kani ka jingleh. I da ban joor ya u Chief Minister wa u pyrkhat u ya kani ka jingbuh tarik yong ki wow wai ha 3 tarik, wow sñiawbha u, wow pyrkhat da kawi tawon ka ruk, wow ym hau ktah ka ya ka jingsñiaw yong kiwi tawon ki jait niam.